Zov tom phooj ywg Hmoob Zuab ntawd puas nyob ne? Sim mus xyuas nws seb nws puas nyob tsev lawm. Koj nyob tsev xwb os niag phooj ywg Hmoob Zuab? Koj tuaj Hmoob Dawb? Tuaj mas. Koj tuaj mas dlaab nkaus tsw. Tuaj dhau kev los saib koj puas nyob tsev. Zaum tsawg hov. Zaum mas tsis mam tham. Tham ntuj kub kawg. Npawg ua cas? Zaum zoo zoo mas, koj zaum ua cas koj poob? Zaum zoo zoo kov mas. Zaum zoo zoo kov, ntsum koj lu lu aav hluas nkauj tsis nyam koj ces wb poob peev os. Zaum koj tuaj mas tsis zaum wb mam tham mas, zaum tsawg kov. Twg laib nas koj kuv rag no wb mam mus ua si. Zaum, koj pheej ywg tsis lauj, zaum tsawg kov. Npawg, zaum zoo zoo, sawv sawv sawv, npawg. Koj cas zaum tag sawv, zaum, koj paub zaum, zaum tog no, zaum tsawg hov na, zaum tsawg hov. Npawg, koj hu dab tsi lub tog kov na, kuv qhia koj zaum, koj zaum kov kuv qhia koj, koj tsis nkag sab li os. Zaum no, zaum no, zaum no, peb hais tas zaum tsawg hov no. Zaum, mej Hmoob Dawb hais cas mas? Nyob los, nyob los. Koj kom kuv zaum tsawg tsawg no ces kuv tsis zaum me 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 tsawg tsawg ntawm no xwb mas. Mej Hmoob Dawb hu zaum tsawg ces tsum zaum me me quav no puas yog? Yog mas. Li tsis cas, koj tuaj muaj dlaab nkaus tsw? Kuv tuaj no tuaj yaum koj, koj yog koj mus koj khoom ces wb mus tham nkauj no. Tham nkauj? Tham nkauj twg? Tham nkauj nej zos ne. Ua, hauv peb zos tsis muaj hluas nkauj ka, kuv nyob hauv zos no puas muaj hluas nkauj li as, seb koj nyob zos dleb dleb tuaj koj puas pum xwb. Tau tuaj txog nram kev nrad, pom niag nkauj zoo nkauj kawg tiag. Ua los, koj puas paub puas lub tsev twg mas? Tseem yog kuv tsis paub thiab, kuv thiaj tuaj kom koj coj wb mus yos thiab puas pom thiab. Ua li hov mas es, koj tos kuv txwv kub tau no tag wb mam mus. Tsam no twb tav su ces kuv mus ua su, wb no tag wb mam mus hos. Ces koj tos me me. Li ces nyob tias mam mus yos ntsis koj tsum coj mus yos puas pom tus nkauj na. Mus, hluas nkauj hauv peb zos no kuv kuj paub tus puav ntag. Xyov puas zoo nkauj koj puas nyam, yog koj puas os hluas nkauj ntsaag kev zoo nkauj ces kuv mam coj koj wb mus. Zoo kawg kuv nyiam kawg. Ub, thooj no ces wb mus hos. Tsis lug mas ua. Ub, tes no los tso no hos. Ua lais no mas. Ub, tsag no los ua hauj lwm tag pov ntawd. Chim ib lug mas ua. Tshav ntuj kub kawg hos. Ob npawg, wb twb pais ua si lug ces tshav ntuj kub kub ces koj mus hauv kuv tsev, koj mus nqa dlais choj tuaj rau kuv muab zab tod, hle qhuav ib chim koj ntsug kuv pw hab muab choj puv. Li hov kuv mus tod ntej koj mus nqa tuaj. Ua cas qhov tsev ne, twb muab ntxuav ruam ne, kom nqa choj pom choj ne, choj yog dab tsi? Ub, ntsia tus choj tod. Tej yog daim choj tod ntag, yog daim choj tod ntag. Ces lam mus nqa no rau. Tus Hmoob Dawb mus tev ne. Koj nqa tsis daim ntoo koj lug kuv, daim no tsis, ub koj nqa daim no yog ntoo koj nqa twg lug? Koj kom mus nqa daim choj tuaj koj ne. Daim choj hauv tsev ho, no tsis yog choj, daim ntoo koj nqa twg lug, koj nqa tom dlej lug yog? Yog mas, daim choj nyob tom dlej. Daim no ces daim ntoo sis puab muaj choj, daim choj tau tau xwb, koj tsis nkag sab koj nqa lug kuv ub mus hauv tsev kuv mam qhab daim peb daim choj koj. Pais rau no. Ub koj mas. Tsis nkag siab li thiab. Pais mus kuv mam qhab daim choj koj. Koj poob kuv tus ntaiv no. Kuv nug koj rau tus ntoo no. No, daim no yog peb ua daim choj no npawg, mej ua cas no? Daim no los? Daim no peb ua daim pam no na. Daim pam. Ntxhais tsis mos. Daim no mas peb Hmoob Ntsuab mas hu daim choj, mej Hmoob Dlawb mas hu ua daim pam no na. Daim no daim choj, daim choj yus vuv vuv, yus vuv vuv kom txhob no no, caij ntuj no ces vuv kom txhob no no. Koj tsis hais zoo li, koj tias daim choj no ces kuv tsis nkag siab, kuv tsis mus nqa daim choj tau tau los koj xwb. Tsis cas mas, puas chawj mas yuam kev lawm, puas chawj. Twb qhuav qhuav ces wb cas pw no mas hom. Yog mas, pais wb mus nkees thiab ces wb mus saib kuv cov qaum qaib ntsag cooj qaib puas tshuav, wb mus khaws ob lub ntheej noj tso. Tshaib plab, koj poob ntaiv os. Ua, npawg, koj dlaws tog kuv dlaws na. Koj mas, kuv cooj qaib ntsag, kuv cooj qaib mas ub mom qaib coob tag. Pais wb saib puas muaj qaib muab khaws noj. Zov kuv tsev no, kuv lub tsev no qis qis os. Tsis quav qaib thiab npawg. Ub, nam puj qaib nyob hauv no. Ub, muaj hos. Tsib lub. Tsib lub ces khaws ob lub yom, ib tsev lub rau koj tus poj yom. Ces khaws. Rau plab wb hos. Tuaj lub tshiab tshiab no.